Apanya namanya? Nggih. Ayo siap naskahnya. Kadek apa kasnya? Iya, belum lo. Ada napi lo. Belum, ada napi lo. Tiang adol, enten, tiang adol, tapi dana, daksina, tete daksina. Beli. Tiang adol tete daksina, beli. Ladi kunyit endongan. Ladi kunyit endongan. Dados tiang emas. Dados tiang emas ya. Dados beli. Dados beli. Jadi tiang naskahnya tuh. Beli. Tangan manis. Nah, udah. Sidaning don, kerta raharja ngriungkas antuk menjadi umat. Om Swastiastu. Kaping ajeng, dané jero mangku, dané wantah titiang, tur wangiang titiang. Jero Hyang Adat titiang di Banjar Kebun Puri Bukluk, Jero Bendésa, Manggan Désa Purnama Kesiman, Dampati, makakalih pangantén. Punika taler Sang Yayah Rena, Purusa Pradana, sané kasmantén titiang. Galah puniki, upasaksi sané mahakalih, sakéwanten atur titiang wau, manusa saksi, tak ngana jero adat dinas. Inggih punika, rikala galah sané becik puniki, manut kadi tetujon grihasta asrama, perkawinan, latar belakang ring Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74, inggih punika wantah bahasa Indonesia, nggih, titiang duaning niki ngonék pasal. Perkawinan adalah pertemuan lelaki dengan perempuan berdasarkan cinta sama cinta, tidak ada unsur paksaan dari manapun, dengan tujuan membentuk keluarga yang harmonis, sejahtera, berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa. Nika mawinan galah puniki raris titiang mataken malih, yadiastun makalih. Duaning upasaksi mangkin cinta sama cinta. Kan seperti itu. Tidak ada unsur paksaan. Sing pasalnya bapak aja ibu. Dan, nah, sekedis dengan tujuan membentuk rumah mekar. Nah, ini gitu. Sekedis onék-onék tiang wau, pertanggungjawaban perkawinan, pasumungkutan, pawiwahan, siki ring keluarga bertanggung jawab. Kalih ring bebanjaran, makrama banjar, makrama désa. Nomor tiga, bertanggung jawab kepada Tuhan Yang Maha Esa. Untuk proses ini sesuai dengan ritual banten upakara. Jika yang menjadi pertanggung jawab perkawinan, umuman nomor durung madaging, Pak Wayan Astawa, jagung rereh nomor ring désa. Sampun kénten malih niki udah madaken sebelum disahkan, nggih, bahasa Indonesia, nggih. Berarti niki surat niki menulis dalam bahasa Indonesia. Sareng kalih niki, oh, tiang nganten. Kan banyak nganten kedua, nggih. Belum pernah melaksanakan perkawinan. Hari ini Rebo, tanggal 30 Juni, tanggal 3 Juni 2020, saya, Drs. Made Karim, selaku Bendesa Adat Desa Pramana Kesiman, jam 9.30 kirang langkung, telah bermaksud hendak melaksanakan dan melangsungkan perkawinan I Komang Hari Agustika, nah, dan lengkap. Karena antuk dipertemukan dengan Ni Kadek Artini. Nah, nama lengkap. Misi gelar? Lagi? Izin niki. Lengkap ya. Umur 29 tahun, agama Hindu, pekerjaan swasta, anak perempuan dari I Made Surada. Pak, umur boleh jebos daging. Kalau agama dan kepercayaan Hindu, pekerjaan PNS. Demikian pengumuman ini telah saya bacakan, dan sebelum saya tanda tangani, pengesahan ini sudah istilah Bali maparitetes berdasarkan masukan dan restu ring Yayah Rena, Aji Bapa Mimi sampun merestui. Musik semua ring galah jero mangku sané suciang, ring sang mempelai berdua, sang dampati, masarengin orang tua, pradana lan purusa, sami wangiang titiang, ring juru désa, sané anak-anak désa adat, ring Désa Adat Kesiman, sané sampun kasedana, ring panua, nénten tiang nyambak lingsir, nggih. Ring panua, dan sané siosan, keluarga besar, pradana lan purusa sané sampun prasida dados upasaksi ring kapangan mangkin titiang madué warga I Komang sareng Kadek niki ngalangsungan perkawinan atau pernikahan sané sampun kapuput. Punika sampun raris pawiwahan Kadek sareng Komang sareng Kadek niki sampun marasa sah. Ini miwah pengurus sareng anggota jagi ngucapang selamat menempuh hidup baru majeng ring Beli Komang lan Mbok Kola Kadek. Dumugi ring grahasta asrama puniki kaicenin karahayuan ritatkala nyalanang swadarma ring bebanjaran. Lan napi sane kacita-citayang mangda kapurikan kemanten. Iki wenten indik cindramata saking Sekaa Truna Darma Murti mangda katrima. Istri sampun ngaranti. Raris irika sang ida punika ngranjing. Yane banten. pajaya-jayané punika toya jaya. Mang, tuang kéné bedik, Mang. Facebook. Iya. Ibu-ibu bengong lah ya. Ya. Antrean, antreannya panjang, panjang banget. Ya. Sah, sah, sah. Sah. TikTokan lu. Masker, masker, masker. Iya. Masker, masker, masker. Udah, ya. Bagus. Satu. Satu, dua. Dua, tiga. Tiga. Sik.